Mayap a abak pu kekayu, kapatad kang Kristo. Kayabe tala king panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan da Rizardas at Luz Medina at ing kayang familia. Imelda at Clifford Ray Umali. Tony at Rose Gopez at ing kayang familia. Jaime at Adena David at ing kayang familia. Lisa, Kate at Ram. Paz Lascano at ing kayang familia. Shiender Gabriel, Rory Morales, Annabel Suplico at ing kayang familia, Boots Velez at ing kayang familia, Ella Ramos at ing kayang familia, Marina Teodoro at ing kayang familia, Fe Soto Pineda at ing kayang familia, Eder Nicdao at ing kayang familia, Arcy Gregorio at ing kayang familia, Let Castillo at ing kayang familia, Lydia Lacap at ing kayang familia, Edelita Lopez at ing kayang familia, Sara May Lugtu at ding Catholic Women's League. Para karing mag-birthday, Dina Junio, Mila Bucad, Rosita Gopez, Elvira Sagisi, Rosita Cagiat, at Telma Lintag. Para king ligtas dang pamaglakbe ding Delval family at Kalilong family. Para king wedding anniversary da ri Reynaldo at Gloria Tantamco. Para king special a intenciones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Dick at Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma at ing kayang familia, Benedict Gerald Razon, Kervin Neil Garcia, Zarina at Patricia Foronda, Romel, Lori at Rashid Medina, Rolly at Eder, Rolin Ann and RJ, Rebecca Gomez, Jerwin Uliege, Doctor Jose Luis Luzon, Jason Balagtas at ing kayang familia, Jenny Difuntorum, at Reynaldo Tantamco at ing kayang familia. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Rose Tiglao, Clarita Doruelo, Milger at Antoinette Javier, Nora Miranda Dedote, Anthony Arzadon, Neil Tanueco, Jeric Baliao, Rene Autencio, Pauline Deirit, at ding sablang kapatad a masakit. At para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu karing pamilya da ri Annie Rason, Antonio at Josefina Guevara, Alfredo Junior at Amelia Julian, Bert at Angie Bautista, Imelda at Clifford Ray Umali, Eusebio at Norma at Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu bie di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ana Maureen, Doctor Kenneth Tristan, Amando Senior, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Richard Jules, Zar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Virgilio, Melencio, Consorcia, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Ley, Benjamin Junior, Alfredo, Ligaya, Von Erica, Bienvenido, Felisa, Andres, Gloria, Corazon, Ricardo, Domingo, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kanuanan at kapayapan kekayu ibat king Dios a Ibpa tamu, a ginawa kekatamung anak na kapamilatan nang Kristo. Paintulutan ne sanang dagul kekayu ing kayang Espiritu, ban apagkaluban na kong kabiasnan at pamanalastas. At ing Ginung Jesus manatili yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Santo Niño, kapiestan ning Dios a Anak. Ing Dios a dinalan king kayanakan, pawagan na kekatamu ing misusundung panyulung king bie ning balang Kristiano, balang talatuki nang Kristo. Sinulung ya king edad at kabiasnan. O iti ing nasa na ning Dios kekatamu ngan. Ing e mapapatlud, e mapuputut a pamanyulung king kayapan at kabiasnan. Ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sadya tala ring kekatang sarili at sisian tamu ing agawa tang kasalanan. Ginung Jesus, kaluguran mu la ring anak a malati at pepaintulutan mong lumapit keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, kinaul mo ring anak a malati at binie mu karela ing kekang bendisyun. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, tiru mo ring kekang alagad mabiasa karing anak a malati nung makananu milub king kayarian ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, O Ginu, at patawaran mo ring sabla ming kasalanan. Gawan mu keng makabuklat king lugud mu, at tayran mu kami painturu king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, akilala mi sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios, agyaman king kababan ning keyang pangatau. Asamban mi ya anting mayupaya ming Ginu, agyaman king kainan ning keyang kayanakan. Atukyan mi ya sana kambe ring tapat a pusu. Saupan mu kaming salubung king aligaga ning metung a Anak, at tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapakumbaba. Ipagkalub mu iti kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula da ring tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la, antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki, miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya, manatiling daragul, king kararian na, manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manulumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at anggana king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Ulitan taya pu. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka. O meto yatu, purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira. Tiupan yo ring trompeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu at Ari tamu. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katang kanuanan a ibat king banua. Pauli na ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum tamu kang Cristo, pinili na na katamu, bayu ya pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan tang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu, ning kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyayabe ra kayu king kanakung pamanalangin at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan na la sana ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Itamu ngan pu. At i Jesus sinulung ya king beluan at grasya at idad. Atiu ku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa. Nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus ban tumagun king piesta na ning Paskua. Inyang labi neng aduang banua tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing sadya rang daraptan. Kaybat na ning piesta, minuli la, dapot pepailakwan ya Jerusalem ing anak a Jesus. E ra apansinan iti ring pengari na, inisip da king kayabe ra ne king grupu ra. Pepatingapu na lang maglakad inyang apansinan da king e re kayabe. Penintun de ring de karing kakaluguran ampong kamag-anak, dapot e re ikit. Inya migbalik la Jerusalem ban panintunan de. King katlung aldo, atagpuan de kilub ning templu, makalukluk yang kayabe da ring Judio a talaturu. Makiramdam ya at mangutang karela. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam keya king kabiasnan na at pakibat. Mipamulala la ring pengari na inyang ikit de at nganang ima na keya, "Anak, bakit depatan mu kekami iti? I tatang mu ampon aku, migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat na karela, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Dapot e re aintindian ing buri nang sabian. Kayabe reng migbalik Nazaret i Jesus, meging mapamintu ya karela, sinikap da ngang Maria iting bage king pusu na, at dinagul ya i Jesus king masanting a pamikakatawan ampon king kabiasnan, at katanggap-tanggap ya king Dios at karing tau. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak kekayu ngan pu. Mayap a abak pu. Viva Santo Niño! Ing kekatamung kapiestan ngeni, exclusive ya para kareng anggang Pilipino. E ya pagselebran ini kareng aliwang bansa. Makapasubali yang selebrasyun iti king kekatamung bansa. Sinulung ya king edad at kabiasnan at katanggap-tanggap ya king Dios at karing tau. Kutang, makananu yang sinulung? Nandin pu, kabang insensuan ku la ring kekatang larawan. Pansinan yu. Ing kekatamung imahen, ing Santo Niño, anak ya, Niño. Anak yang makakorona, mekad kareng aliwa, tatalan yang scepter, a sign of kingship, ampong ing yatu, atyu king gamat na. Anak yang makakorona, anak yang Ginu. Pero anung pansinan mu, inyang metua ya, ot lalaki yang makabayube king krus, makapaku king krus. Makananu yang sinulung? Nung pansinan tamu, inyang anak ya, hari ya. O, inyang metua ya, meging yang kriminal. Mete ya anting kriminal. Pamanyulung ita. Is that the kind of growth amanuan na ning kekatamung ebanghelyo? Sinulung ya king edad. Pamanyulung na ning anak. Pamanyulung na ning ninyo. Ngana pu ning metung a talasulat, "True humility is staying teachable regardless of how much you already know." Sumulung ka king edad, nung atin kang, siyempre, taung lilingap keka, atin kang komunidad a lilingap keka. Sumulung ka king edad nung malilingap ka. Pero makananu ka sumulung king kabiasnan? Makananu ka sumulung king pangatau? Makananu ka sumulung king kayapan? Sumulung ka king kayapan, king kabiasnan, e mu king edad, nung atin kang kababan tanggapan, e ka pa kumpletu, e ka pa ganap. You are not yet complete, that you are a work in progress. Potang atuturuanan ka pa, potang willing ka pang mabiasa karing dakal a bage e mu pa balu. Bista man matas na ka ayabut king bie mu. Bista man atyu na ka king edad. Senior citizen na ka, malapit na kang mabina. Manigaral ka pang bayu, mekadali na ka. Ay, among, matua na ku. E na ku pu bisang manigaral pa. Ay, among, ala na ku pung energy manigaral pa. Pasulungan pa ing balu ku, pasulungan pa ing kayapan ku. Angga na ku mu pu keni. Matua na ku, e na ku magbayu. Nung makanyan, e na ka pin ninyu. Deng ninyu ampo reng ninya, balu da king atin la pang kakulangan. Tanggap da ing atin la pang kainan. Balu da ing atin la pang sulungan at e la pa ganap. Pwede ka palang maging ninyu ampong ninya, bista man makaedad na ka. Nung balu mu, atin ka pang sulungan king bie mu. Atin amanu king English na kung kaburi, incorrigible. Nung pung a-check ye ing dictionary, nung e makaimbalu buring sabian, incorrigible. Buri nang sabian, e ne magbayu anggang nanung gawan mu. Ing pekamalapit a isip ku kanini king Kapampangan, deng kabalan. Ating anak, anggang pang nanung gawan mu kaya, ban ituru me keng ustu, masyas ya buntuk, e mamintu, anggang manasakit ya, anggang miparusan ya. Incorrigible, ngara karin. E mu na abayu. Anggang pang anak ka pa, but you are incorrigible, matua na ka. Kasi e na ka magbayu. Tanggapan mu ing atin ka pang sulungan. E ka pa ganap, atin ka pang kulang, magkamali ka pa. At nung magkamali ka pa, you are a work in progress. E na ka dagul nung maragul na ka lawe king sarili mu. O yan ing Niño, o yan ing pawaga na ning Santo Niño. Ing Santo Niño, susulung ya, daragul ya, e mu keng edad, nune king kabiasnan, kayapan, pangatau. Inyang sinulung ya, obat mipaku ya king krus. Kenya lunto ing pangasanto. Ninu reng santo? Balu ta na la nung ninu reng Niño o ninu reng santo. O yan ing kekatang imahen. Ing Ginu a makapaku king krus. Deng santo, ila retang kaulan da ing masakit. Kaulan da reng alang-ala. Magsakripisyu la para karing aliwa. Anggamang mipaku la king krus. Mamusan mabayat king bie. Ila reng santo, those who live for others, men and women for others, ngara reng Jesuita. We become people, a community for others. Potang makanyan ka, santu ka. Bakit? Uling ing bie mu, balu mu, e ya keka. E me asolo ing bie mu. Kailangan yang midake para karing aliwa. O yan ing panyulung a pakilala na kekatamu. Ing anak a makakorona anting ari, sinulung yang Ginu a makapaku king krus. O yan ing panyulung a pawaga na kekatamu niting kapiestan. Ngana ning metung a 17th century poet, George Herbert, "There would be no great ones if there were no little ones." Ing intindi ku kanini, reng niño ampong niña, reng lalawen tamung anak king lipunan, detang alang akarapat, detang alang asaup, detang mangailangan lingap, deng pakakalulu reng mangailangan, ila reng lalawen tamung mababa, atyu king kababan, niño ampong niña, kailangan ta la. Bakit? Uling gigisingan da kekatamu itang degulan, itang upaya na atyu na ken king balang pusu ning tau. Gigisingan da ita, ban maging kang mayupaya, ban sumulung ka king kayapan. Santo Niño, ding niño, ding taung balu da e la pa kumpletu. Ding santu, ding taung makasadya dang idaun ding bie da para karing atyu king kababan at mangailangan. Apawaga da ring kekatamung aduang imahen. O yan ing panyulung a kekatang paninasan. O yan ing panyulung a pagnasan na ning Dios para king balang metung kekatamu. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Kasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua. Makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Anting anak ning Dios, ipagkatiwala tamu ing kekatang sarili keya, nga tamung manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ulitan taya pu. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng tetagan mibili karing kekeng sarili karing gamat mu. Uling balu ming kaluguran mu kami, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kasimplian magsaya karing anggang mayap a kalam a bububud mu kekami. King bie at king lugud a malyari ming tanggapan at ibie king metung at metung, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kusang maging tapat at makatuliran king sarili at karing aliwang tau, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ibie mu kekami ing amanung makasikan lub, bang milang ayangat ding mangailangan, ding milako na tiwala king sarili, at ding ala nang pag-asa king paintungul, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, bustan mung ing lugud at tiwala ning kekang Anak yang maging tanda ning balang metung kekami at tumaid kekami painturu keka, O mabie ming Dios, ngeni't kapilan man. Amen. Talakad ko pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ring misteryu ning kayanakan na ning kekang Anak, a meging metung kekami. King kapamilatan na niting sakripisyung daraun mi, aibie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamakikasundu keka. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mong tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit ya anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat na ing sablang bage king keyang sarili, ban abalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tayran ing ketawan, ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Kekang ligaya, Osana, Osana, katas-katasan, Osana, Osana, Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaiglas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian keka ban ing panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing padron ning tune pamanyulung king panimanmanan ning Dios, yapin ing Santo Niño. Nasa na ning Dios ing maging tamu namang Santong Niña, Santong Niño. Anyawaran taya iting grasya king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ing patawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing panyatang ning Ginu ming Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Dake taya king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan kekongan pu. Kapayapan pu, Among. May this mingling of this body and blood of Christ bring salvation to those who receive it. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Dios a dinalan king kayanakan, mapalad tam, itamung ausanan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Third Sunday pu ngeni, atin tamung second collection for the month of January pu, ing Sancta Infantia o ing Holy Child second collection. Ampo pu ing Pro Negritis. O reni pu reng kekatang second collection last December keng 7:30 a.m., atin tang a-collectang 3,635. Pero king kabuuan, meka-kolekta tamung 20,758, mintala pu keng Family and Life Apostolate, ampo pa keng Catechesis Apostolate. O ini pu ing kekatang financial report for the month of December. Ring total income, 902,958, expenses, 513,256.07. Atin tang net income a 389,701.93. 50% na pu nita, ya pin ing share na ning parish funds, 194,850.97. Atin pung meg-donate 50,000. Plus the interest earned, ing income na ning parish fund for 244,953.51. Ing expenses, sinali tamu pung monoblocks, 300 monoblocks, inyang simbang bengi, 121,500. Pepagawa tala pu retang urinals ketang lual, 42,633.50. Wall fans, mengasira kilub ning pisamban, 10,595, plus the RQS, further studies, ampong tax withheld. Expenses ning parish funds, 184,749.01. Atin pang sinobrang 60,204.50. Nya ing pera for December, meging yang 630,312.25. Buri ku pung i-report kekayu retang linub a pera karetang menyinding Advent candle. Kabuuan pu, mekalikum tamung 116,500. Ila pu ring penggastus tamu karetang expenses, especially Christmas decors. Deta pung Christmas tree, pepagawa talang steel, Christmas lights, aliwa pa pung Christmas decors. Reta pung maka-display tamung parul, pepapalit talang plastic. Ita pung candle holders da reng knights. Ita pung I Love Saint Jude, pepapinta tayang pasibayu. Ampo pa retang bulaklak inyang Pasku, ampo pang New Year. Atin pang mitagan a 1,586.50 karetang 116,500. Last simbang bengi, atin tamu naman pung gift giving. Ita pung offertory, mag-offer la in kind. Atin mu namang mag-offer in cash. O reni pu reng melikum a in-offer dang in cash, 71,165. Uling pung digdagan mi itang in kind, sinali kami Walter Mart, O-Save, sinali keng abias, atin pung megastus kareta 42,506.46. Atin pang mitagan a 28,658.54. Ing katataulian ning kekatamung kaparokyang kakasal, i Janine, anak nang Francis at Ofelia Bondoc, keng February 23, king parish ning Saint Joseph Cabalantian. Makuyad mu pung announcement. As we commemorate the Feast of Santo Niño, children will be blessed and gifted with candies, sweets in this Mass and all the Masses for today. Before the 5 p.m. Mass today, we shall have the Santo Niño procession with the Sinulog-inspired street dancing. We therefore enjoin everyone to bring your Santo Niño image and join us in this procession. Dakal pung salamat. Atin la pung performance reng KBS ampo pa pu reng Komi. Sugud na sa Sinulog, kitang tanan magpitsinul. Senyor kang lolo kini. Senyor kang lola kini. Senyor kang tatay kini. Senyor kang nanay kini. Senyor. Sugud na sa Sinulog, kitang tanan magpit Senyor. Pit Senyor, o Pit Senyor, kitang tanan magpit Senyor. Pit Senyor, o Pit Senyor, kitang tanan magpit Senyor. Dakal pung salamat. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Talakad ta pu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa mi, kaniting Eukaristia, pinawi mu ing danup mi, kambe ning Anak mung mibait king Birhen Maria, parati mi sanang pagdulapan ing kekang kaburian, sumulung king idad, kabiasnan at grasya, at ating kamalayan, king kalugud-lugud kami keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Agkatan ko pu reng anak ngeni, lumapit la para king pamamendisyun. Deng pung anak king idad, ne pu. Ilapit yu no pu, please. Let us pray. Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. Lord our God, out of the speech of little children you have fashioned a hymn of praise. Look with kindness on these children, whom the faith of the Church commends to your tender care. Your Son, born of the Virgin Mary, gladly welcomed little children. He took them in his arms, blessed them, and held them up as an example for all. We pray that you, Father, will also send your blessing on them, so that they may grow in Christian maturity and by the power of the Holy Spirit become Christ's witnesses in the world, spreading and defending the faith. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, susulung king idad, kabiasnan, kayapan, kalupa ning Santo Niño. Salamat king Dios. Viva Santo Niño! Viva Santo Niño!